ripri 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 guardate guardatela oh ma la palligia oh io sono fatta la palligia io sono la palligia boom io sono la palligia nessuno mi può battere oh io sono parte della palligia se volete vi sparo in due spacco ciao ciao oh ma i soldi sono qua scusso no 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 ah ecco grazie oh no no bro no no bro no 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 taggiti tocca oh io sono la palligia perciò ho rapinato ok vieni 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 bro quale è qua oh bro facciamo parte della palligia boom bla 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 vai oh guido verso la morte vai will che stai giocando ah quanto state a quanto state ma tu che macchinai che macchina no no dico che macchine in generale qualche volta te le posso regalare una qualche volta te le posso regalare io qualcuno si che ci scommetti si dovevo si però si allora facendo le sirene io ti io ti porto in croazia venite bro io non te lo dico quando accendo le sirene quando accendo le sirene rubiamo rubiamo la mia macchina per finire no giusei giusei non rossicare che c'è no giusei non ci crederai tu non la puoi mai avere quell'arma no giusei non rossicare tu vuoi ancora una cioccolata bravo dove stai si qua oh bella ci aiuto vieni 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 io mi faccio faccia tutti quanti è mia oh signora ciao bro te la regalo te la regalo te la regalo è tua è tua è tua bro te la regalo te la regalo è tua non sparare tutto quanto cacca billi muori oh caccio oh caccio provo a spararmi con quell'arma che mi rimbalza non è che la fai provo a spararmi con quell'arma che mi rimbalza vediamo se mi capisce vai oh caccio oh caccio io ho mo' clippo questa parte se riesce toga mi spara io ho salto sopra vediamo io la clippo io ho salvato vai sparare e si sabe vai vai par esse spara mig sotta ma come fai bro dici dici tre decidita morte o vita ne uno di pisello prova prova comunque vai vai fammi salire aspetta bro ti faccio risalire io no no se mi spari uccidi ti faccio risalire vabbè la ho io